Cathiang ka rel duhmi hi Matthai Thawngṭha dal sarihnak caang 20 le caang khatnak kha a si lai tang tiang ka van rel te lai. Bawipa, Bawipa tiah a ka aumi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duh i a tuahmi hna lawnglawng kha an lut lai. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian hna khin Pathian biak kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna tiah ti hna lai. Cathiang kan relmi kan Pathian nih tham thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nai hrawnghrang cu khua ka ruat lengmang. Tlawmpal te mipi nih an van kan theih deuh lio ah khan interview cu le tu can rak kan tuah ve le cu biahalnak pakhat ka ruah bal lomi an ka halmi cu pastor tuan ah hin zeidah a har bik tiah na ruah tiah an ka hal le ka ruat bal lo le a leo bak kha keimah i kai harh cem bak kha bak kha si le ka lung i pup ti hong chuak ve mi cu lung i pup ti hong chuak ruah lo wi chuak mi khi mirang nih mati sei ah rak i ngeih mi theih lo mi khi rak si ti si le pup hong chuak ve mi cu member chungah member hna nih zei bantuk i retheihnak an kan pek le harsatnak an kan pek zong hi a poi ah ka chia lo ti te hna cu kan i dawt paoh ahcun a fawi dih. I mawhchiat caan, i soisel caan zong um ko lai nain dawtnak umnak cun zei thil paoh hi tluang dih. Sihmanhsehlaw a har bikmi cu member theng si loin rammi ca lah rianṭuantu ah hin uknak lei in rianṭuantu kan um, sipuayi lei in bochanmi kan um, Pathian biaknak lei in kan nih pastor pawl kan um le a donghnak bik i nehsawh bikmi pastor pawl kan si zungzal mi hi zei ruang dah si hnga? Midang pawl kha si lo. Hruaitu le hruaitu ciocio ah hin zei ruang dah pastor he an kan nehsawh hnga ti ka ruah ah hin a har tiah ka ruah tawn. Nan pastor tham cu a chawngkhu lah kha ei mi si hei ti bantuk covid lio kha pension pe nan ei ko cu hei ti bantuk te hna an kan ti tikah khan a har tuk an ka thei e ka ti. Atu hi kong um ṭhan lengmang le kum nga kum ruk hong rau ve cang le kan kum khua zong he hlan bantuk in kan taksa zong he a ṭhawng theng la ka zum lo van thapeih hna zong kai pat lo nak sau ngai cang le i ka hon ruah ṭhan i pastor nih har bik rua tiah ka ruahmi cu phungchimmi a ngaitu kan hna ai dan tukmi te hi mikhi zoh pah i phungchim ca ka van ṭial i ka van ṭhut i tlang khat ka van ṭial ka rel ka ṭial la ka ti a reltu khi Lai miphun khi ka van cuanh hna le anih nih khan rel selaw zeitin dah ka ti hnga anih nih khan rel selaw zeitin khi ruah ah khin cun zeihmanh khi tuah lo khin pawng i ummi Tylenol zong kha pei khat nih bar i ti din i tho ti lo um ding khi a fawi te. Naite nau thlacamnak kan kal nu te ca thla kan cam cun nu fanu lawinak kha ka van chim ve cang cu aw siamah kimkim nih sia thong ralring fanu a ngei lo i fapa lawng te ngei mi an um kha ai pum mi chung khan ti si hoi fapa nau ngeihnak kan kal le fapa nau ngeihnak kong kan van chim le Fapa ngei lomi fanu lawngte ngei mi kan ma ca ka ruat le kan bu chungah khan kan rak tling dih tak caah sihmanhsehlaw tuchun caan ah keimah nih chim ka duhmi cu hika live kan thlah ca kan ṭialmi vialte zong he Pathian bia Lai miphun dihlak sinah thlahmi lawngte si ti kha bia ngaitu hika online siseh mah bu siseh hihi zapi caah Pathian bia kan theihmi te kha kan chim kan phuanmi si i kan Khrihfabu hi a hlan ah ti usila atu ah ti usila ai daw bak ai si bal bak lo i daithlang bak mi Khrihfabu kan si le pumhphiat zong ai nuam cemmi bu keimah thok in mu mah kha kha kan si hna le ziah kan pawngkam Khrihfabu nih an kan tei tuk ti hi bia he leng lengmang. A min cu keimah thawng lawng te cun zeihmanh cang lo le ṭhatnak nan hmuh poah ah khin keimah min khi putter ka duh. Ṭhat lonak um poah ah khin hodek mawhchiat ding kha kawlmi kha ka si ve ko. Le sina belte in ka ti pengmi cu mi tlawm. te kan si tikah kan ek sual la ti kan phan tuk ah khin minung kan um paoh hi pakhatnak ah biapi. Atu ah nan cheuhra cheukhat zeizat dah si, nan thawhlawm zeizat dah si ti nakin a minung kan um paoh hi biapi. Mi vialte hi zeitluk i miṭhalo ti na ruahmi hna zong kha ṭhatnak Pathian nih rak pek ve ko hna. Zeitluk miṭha na timi zong kha chanpau tak a rak ngei ve ko. Cucaah cun na hngar tukmi mi innchungkhar khin va um law na celh bak lai lo. Na huam lo tukmi innchungkhar, na, na, na zohchuk deuhmi innchungkhar hna khan va um law sau deuh hna na hna zong ngam kho ve men. Cucaah Pathian nih kan tinhpiakmi hna hi keimah lawng nih ka hngalh tiah Isaiah 29 11 ah a ti bantuk khan kan si. Le minung kan um paoh a si ahcun a herh cang kan ti ahcun biakinn ca zong an inn ah kan kal la kan hal la, a cawi zong kan i cawi la. A minung kan um lo ahcun zei zumtu cu theng na si la, khat theng na si la kan i ti i a minung kan um ti lo ahcun zei khi dah kan tuah la? Cucaah cun a minung um kan hau ti hin kum hra 11 12 kan kal le Bawipa dawtnak thawng tu cu mi ṭha ṭha tampi he nam van kan phuh le kan khat. Cucaah tu chun caan ah thawngṭha chim ka duhmi cu a minung um paoh ah za ti si ti loin a minung zong a um i Jesuh Khrihfabu i chungtel simi kan dihlak khi a ṭhawngmi hi Khrihfabu hi sinak lei ah kar hlang cang hna usih ti hi tuchun caan ah chim ka duhmi si. Zahan zan ah thawngṭha kan theih. Vulei kan nun caan tawite ah hin kanmah te hna cu chim lo, mirum vialte kong ah kan chimh. An thi ko ruah lo pin. Cucaah cun kan nun chung te ah hin i dawt hau ti hi kan pastor zong nih a chim zungzal mi mak kha si ti. Cucaah zeitikdah kan thi lai ti kan theih lo caan pakhat le pakhat i daw hna usih, i ngaithiam hna usih tiah thawngṭha kan theih. Cun nak in a hong biapi deuhmi van chim rihmi cu zeidah hong si ti si ahcun kan nun ve rih ko caah khan sifah phung si lo ti. Cucaah cun kan ṭuan ve ko la ti. Cu ve caah kan Khrihfabu zong hi a nun ve ko cang caah le minung hi vialte kan um ko cang caah hin kanmah bantuk Khrihfabu vawleicung hawikom vialte hna zong nan um ve hrat ahcun nan umnak Khrihfabu a ṭhawn ding hi nambat pakhatnak ah na duh ve ding, ka duh ve ding si ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Kan um ko, minung kan um ko kan timi kha a ummi minung hi atu nakin Bawipa pumkhat kan sinak kan Khrihfabu hin a let in ṭhawng cang hna usih ti hi tuchun ah sawm kan duh hna. Caṭialtu nih ca ṭialmi ah hin pat biakinn hi Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a thisen in a cawkmi a si i a thisen in a dirhmi Khrihfabu a si caah anih cu full time a si ti, full time Khrihfabu si ti lai. A chung ummi belte hi pastor zong hi full time cun lahkhah pek si ko nain a ṭuan dan hi part time pastor na ṭuan kho ve bantukin member zong hi member cu si ve ko nain part time part time member in um khawh hi a si ve ti. Tu chun caan ah aho kan si paoh ah part time in full time kan si zongah kan dihlak in full time chat ah hin full time member si hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Zeicahtiah Bawipa Bawipa a timi lawng nih hin vancung pennak an co lai lo. Ka Pa duhnak a tuah ve mi lawng nih khan vancung pennak chungah an lut lai a ti. Company ah rian kan ṭuan ah khin rian hi cu kan sok lengmang le te kanmah khua cu kan si lo, pakhat kan chim hna la, 2011 ah khan si. An pastor pa kha ai manh lo le agency pawl kha chawnh piak hna le va kal u law agency pawl ka chawnh cang hna. A form an sok ciami kha an in pek hna la le nan form ah khan ṭha tein nan vai zoh la le mah kha nan va phih la ti ka chawnh cang hna. Cucaah cun form nan ap bak ahcun thaizing ah kiptu ah rian in auh colh hna la ti si le biatak maw an ti le awn ti le an va kal le a chimh ning hna te cun form cun rak pek hna le cu an form te cu nan va zoh la le kha ning te khan nan va va phit ve la ti le an va phit lan hong lawi. Thaizing an au ti hna lo, kiptu an au ti hna lo. An siapa nih cun hei chawnh piak hna le ziah ka minung pahnih form an phih dih ahcun kan auh hna la nan ti lo maw? Atu tiang nan auh bal hna lo ti. Ziah na minung pahnih cu form cu an phih ko nain a ṭuan ciami he an si ko hi ti si. An nih amah ning te nan vai zoh la le nan phit la timi kha min he chuahni he address he social he khan a dihlak khan vai ku dih cu. Kanmah khua cu ai hlat tuk meng thong khat ai hlat mi khua an si. Rian kan kawl ah hin nazi tling ma tling lo kan zoh. Overtime um ma um lo kan zoh. Zarhkhat ah ni hnih ni thum na ṭuan la le a tlamtlin ahcun hmailei kan in hlan te la ti ahcun no kan soh tak kan kal tak. Sinain vawlei cungah hin part time le full time hi market vawlei market ah hin a um peng. Part time rian te lawng a hmu i full time a ṭuan kho lomi zong tampi an um ve i full time rian a hmu i overtime hna ṭuanmi an um le kanmah bu chung hmanh ah na hlan deuh hna cun zarhkhat ah nazi 70 te hna ṭuanmi hna kan rak um. Laipa Lainu kan rak thawng taktak ve ka ti. Mah tluk kan ṭuan kho. Part time pawl nih khan full time i an hmuhmi kha hmuh an duh len ko ve a natin hmuh khawh a si lo. An ṭuanmi nazi zat kha pek a si ve i full time zong nih an ṭuanmi nazi an hmuh pinah khan zeidah an hmu chap rih tiah cun full time rian ṭuanmi nih cun na company hna a ṭhat a si ahcun 401k na khon la. Kanmah bu hmanh ah 401k kum ruk a ṭuan i tingkhat te thong 20 thohmi kan um ve to. Kanmah bu hmanh ah maw mah khi va tho lomi 401k chia lomi hmanh khan part time tein a ṭuan pengmi, part time te a ṭuan pengmi le full time in a ṭuan pengmi ka kha ala kha petu company cu an i khat, an uniform cu an i khat nain pension an lak cio tikah khan social security an hmuhmi tangka kha ai dang cang. Tar lei sang pawl an i thlopnak ding tangka kha ai dang cang. Sinain khoika company hlan na ṭuan an ti si ahcun an company min cu ai khat peng. Tuchun caan ah zeidah chim ka duh ti si cun kan Khrihfabu vawlei cung hmun zakip maw Laimi kan Khrihfabu cio zong ah hin khoika bu dah na si kan ti ahcun kan bu min cu ai khat lai na tein kan part time maw kan full time maw ti kha kanmah tein kan i ruah cio hau. Tuchun caan ah tunai ah bia ka denh cang kha. Ho paoh hika kan um kha a ṭha tiin kan um le Bawipa dawtnak thawng hi vialte kan um cang. Hi vialte hi zoh hmanh u law mi thathu pakhat kan um lo kan bu chung hin. A molhmi zong pakhat kan um lo. Thancho rang kan duh tuknak ah hin a min cu ka chim la lo kan bupa ai ranh tuknak ah hin ka phan sual la lo ti rang tuk a kal la a motor da CD kha thei lo. Motor da si rawn ta la tli ken e ke cun pha awk that ti ne chung lo ti la kir than. Cu tluk in rang in thancho duhmi kan si. Vawlei nih a kan kal tak. Kan ngakchiat lio hen pungsuai in rak kan zuamter le cheukhat nih vui kha keimah vui suai ka thiam tak cu buk ka van rin, a tang ka van rin, a lei ka van rin, a mei ka van suai, a hnakhaw ka van suai le zeithil si ka ti le vui ti le zia an ti le a hnu lei in ka ti. A hnu lei pi cun vui si ko le a rang tak ka suai khawh cu kan hawipa nih a ka tei zei blackboard bak khan vuk catlang van rin le zeithil na suai ti le motor khoi in ti le a liam cang. Mah ca cun kannih hi Pathian dawtnak thawngin American khualipi pathum New York, Los Angeles, Chicago, Laimi khoika hmanh ah New York le Los Angeles ah khua an sa kho lo. Kanmah hi khua kan saknak khua te hi Laimi nih a herh tuknak khua a si. Kan miphun ṭhanchonak ding caah a herh tukmi si i chawlehnak zong a herh tukmi si i ramchung ramleng kan i pehtlaihnak zong herh tukmi si i cuka hmun ahcun ai daw cangmi foundation ṭha cangmi nang le kei hi full time member, full time church ah hin sin hau si ti hi sawm kan duhmi hna si tu chun caan ah. Zeicahtiah Khrihfabu tampi a ṭhancho khawh ve lonak cu part time member an tam tuk tikah hin a si ti si. Part time member cu an sining cu zeitindah lang ti si ahcun hika ca chungah ka rak ṭialmi Dr. Pa nih a ṭialmi research a tuahmi ah khan a chung i luh i tim loin a leng in a cawlcangmi mah kha part time member ti si. Nai pum theng maw na tho theng maw ti hi kan buai bak lo. Khrihfa bu hi ka dawt ko a ti na tein a chimmi le a relmi le a tuahmi le a ruahmi hi a hmaan tawn lo. Cucu pastor zong kan si kho, upa zong kan si kho, member zong kan si kho. Zei ruangah kha kha hmaan khawh tawn lo timi kha Roma ngan pahra hme pathum ah fiang tein a langhtermi cu Pathian nih hin minung he amah he remter ding lam he fiang tein a chim peng ko na tein mi cheukhat nih cun mi tampi nih cun Pathian he i remnak ding lam kha amah tein a dang tein ai ser ṭhan lengmang ti. Cucaah Pathian he i rem ta hmasa lo hin Pathian rianṭuan hi hling cung i kal bantuk seh a har taktak. A zungzal in Pathian he kan rem ve kho lo cu. Kan pawngah Satan rianṭuannak um peng ve tikah hin zan zan ah Satan zirnak kong zong kan theih. Kan pawngah Satan um ve tikah hin zeitindah an kan hman ti ahcun Pathian he kan i remnak ding lam a lo ngai ṭung na tein Pathian ser ciammi leng deuh bak tein mah lam dang in Pathian he i rem kan i timh tikah hin kanmah kan sining hi zakhat ah zakhat Bawipa ca kan i hmang kho tawn lo. Cucaah pakhatnak ah a biapi bikmi cu Bawipa ca kan sining i kan i hman khawh nakhnga ding caah Pathian nih amah he i remnak ding lam a sermi cu upside down a sannak in a niamnak ah cucu Pathian nih minung le Pathian i remnak ding i a sermi lam cu si. A sannak in a niamnak ah Pathian sinak kha ai ngei ko na tein sal sinak kha ai lak e a ti. Na pu lian nih cu pa te cu mi nih hin zeitluk a ti len zong a let lo tein a um lengmang i a ṭuan hnga ding rian te tu kha a ṭuan lengmang ko, a chim lengmang ko i a donghnak cun an thah. Kan ni pawl cu kan chim ahcun tliu kan ti an tli, ṭhu kan ti ah kan ṭhu, ralkap pawl cu thiu kan ti ahcun hmai ah kan chia hna le kan thihter hna. Cu tluk keimah ka ṭhawn ko, ka lian ko tiah kan rak i ruat. Sinain a sannak bik in a niamnak bik ai lakmi pate cu vailam ah an thah i nithum hnu i a thawh ṭhan hnu tu ah cun ti nihin ni tiang rel cawk lo minung nih an zulh i ti kan nih ralbawi pawl a sannak in a niammi a cuan in a cuanmi pawl nih cun rel cawk lo he ral kan ngei i kan thih lai ah hin mi nih an zapei in kan bengh hnawh ti khan na pu Lian nih a thih lai ah chim ta mi bia si. Cung ralbawi a ṭhawng taktak mi pa nih. Cucaah tu chun caan ah hin kan dihlak hi Bawipa he kan i rem ta hmasa nak hnga ding ahcun Rom chung a chim bantukin Bawipa nih amah he remnak hnga ding caah a tuah ciami liam cu a sannak in a niamnak ah khan a ṭum hmasa hau ti. Kan dihlak hi Bawipa hmai kan i ṭhumh si ahcun aw Bawipa nih a kan cawi te ko lai. A ni caan hohmanh kan thei lo. San a duh tukmi cu ṭhumh an si lai i amah le amah ai ṭhummi cu santer an si lai tiah cucu a ka in Bible caah a chimmi lawng si loin a nunnak bakin Pathian nih hin minung kan caah a tuah cangmi si. Phorhlawt ruamkainak te hna mah ca i zeitluk dah a va ṭhat lo i pawngkam minung caah zeitluk dah a va ṭhat lo mu. Lungthin hahnak te hna hi mah caah zeitluk dah thil a rih i pawngkam mi caah zeitluk dah a phurh har ve mu. Cucaah kannih cu lenglei rian kan ṭuannak ah mi nih nehsawhmi si hlah usih. UCCC lenglei mi nih an in ti hna ti ahcun ho paoh thi ngam cio ko sih. Sinain Pathian kan biaknak hmun ah cun Bawipa hmaika ah cun nang le kei cu thingfa ta tia te kan si. Cucaah hika ah chanrelnak pahnih pasarih hleili ah a timi cu kuat hnihnak chanrelnak pasarih hleili ah ti cun ka mi hna thla an cam ahcun a ti bak lo. A ti hmasa bak lo. Ka mi hna nih an lung an i ṭhumh i a ti. Ka mi hna nih an lung an i ṭhumh i ti. Ka sin i thla an cam ahcun ti cu. Bawi Jesuh Khrih zong nih biakṭheng cung i Bawipa sin i thla na cam lai ah khan na unau he vai rem ta hmasa aw ti bantuk khan pumpak te zong in Pathian sin i thla kan cam lan ah hin ti ka mi hna nih an lung an i ṭhumh i timi cu keimah cu Bawipa nangmah lo in ka si kho lo ti lungput an ngeih i Bawipa nangmah sertu lo hin kei cu ka si kho bak lo ti an theih i an lung an i ṭhum i ka sin i thla an cam ahcun ti van khin an aw khi ka run theih lai ti van khin an aw khi ka run thei lai i an sualnak zong ka ngaihthiam dih hna lai i an ram zong ka damter dih lai a ti. Nihin ni chun caan ah minung timi cu pulpit cung cun rungrul bantuk ka si, cangcel bantuk ka si ti chim cu kan ngamh ngai ko. No cu biaknak bia si caah. Natein nifatin te minung he kan i pehtlaihnak ah zei ruang dah kan i fahsakmi tam tuk rih. Zei ruang dah kan philh khawh lomi thil tam tuk rih. Cu ni a langhter rihmi cu mi na ṭihmi hna an tam tuk rih tinak si fawn. Mi na zenhmi hna an tam tuk rih ti si fawn i cu ni a langhter rihmi cu mi na nehsawhmi hna an um ziar tinak zong kha si rih. Zumtu hna Pathian kan biaknak zawn ah cun kan dihlak kan khat dih. Psychologist pa nih ca ṭial le mibu ah hin ti phoih hnih te nan i ṭhen peng ti a fim deuh le a hruaitu deuh le a hruaimi le a hrut deuh ti hin phoih hnih nan i ṭhen peng le ti an khua ah hin thlichia hrang le ti thlichia tang ah cun hohmanh an i dang lo ti thlichia tang ah cun ani khi cu cu ani khi cu zat an ngei ti khi ahohmanh an i ṭhen ko lo ti under hurricane nobody is different. Thlichia nih kan thei ti hna lo, meikang nih kan thei ti hna lo, covid nih thei ti hna lo, tlangrai nih thei ti hna lo. Cu vialte thil hi vawlei cung a tam tuk. A ho deuh dah, a zei hlei deuh dah na si ti a kan thei lo tu til hi vawlei cung a tam tuk. Ni ah khan hohmanh a kan thim lo, ruahsur kan hohmanh a kan thim lo. Sinatein Pathian mibu kan i butnak tu hin amah he pehtlaihnak te ngei hna usih law. Cu tik tu ahcun a kan theitu kan Pathian, a kan mawngtu kan Pathian thawng hin kan ṭhawng lai, kan dir kho lai ti hi tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. Cucaah a minung kan um ah za si ti loin Chicago area i ummi United Chin Christian Church Bawipa nih a thilchen cawkmi zumtu member kan dihlak hi ṭhawng ve cang hna usih. Hi kan biakinn zong hi kan pek khawh nakhnga ding caah tho cang hna usih. Chera cheukhat kan i tinhmi zong hi kum chiar kan tlinh bal lo. Zei ruang dah kan pawngkam kanmah bantuk tete si khomi nih an tlinh? Zei ruang dah kannih nih kan tlinh lo? Zei ruang dah midang nih cash in biakinn an cawk? Zei ruang dah kannih kan cawk khawh lo? Ahohmanh kan i mawhchiat ding si lo. Atu hin cun hmai kan kal cang hna lai. A hlan cu minung i dawtnak pakhatnak, Pathian he i pehtlaihnak pakhat, atu cu Bawipa caah ṭuan ni si cang. Miphun caah kan dir ni si ve cang. Ram le miphun ah rian kan ṭuan lai ti thawhbur atu July thla dih tiang kan timi zong ah hin thawh ding an timi na dihlak na thawh khawh lo zongah u le nau hna na thawh khawh zat cu rak tho hrim. Zakhat te tal 50 te tal nai tel ve lo si cun khakha cu khua na ruah lo bia si a lang chung tel bak na si ko. A lang chung tel bak kan si ram le miphun caah mu. Cheukhat le bang nih cun Laitlang na tlung ngam te la mu ti tiang hmanh do bia ni chalh cang aw tu he. Laitlang na tlun tikah kan thah te la ti hna an timi hna an um ve. Khakha cu pulpit cung ka va chim duhmi si lo. Khakha ram le miphun ca zongah tu caan ah hin kan ṭuan lio caan si caah van i hne hna usih. Kan Khrihfabu zong hi Chicago area bochanmi nu le pa in ti le zei thil le can lai paoh Chicago area kan bu an kan theihter zungzal nan theih ko. Kan biakinn zong an hman zungzal nan theih ko. An lak zong ah hin a ṭhawngmi si usih Bawipa thawng in. Cu kan ṭhawn khawhnak hnga ding ahcun minung si loin kanmah lak i a kan remtertu kan Pathian lam te hi la usih law toidornak nun hi lak hna usih law kan ngeihmi kan hmuhmi kan kawlmi vialte Bawipa kut ah um ti thei hna usih ti tuchun caan ah sawm kan duhmi hna si tampi kai lawm. Kan dihlak kan dir hna lai.